Esaki ta un caminata cu hunto cu e comision di mayor nos a organisa e aña aki. Esaki ta pa raise funds, pasobra e aña aki nan Aruba Dolphins tin pensa di bay competi na Santo Domingo na e competencia di NACO y tambe nos tin pensa di bay Corsou na e competencia grandi na Corsou den december y esaki ta nos prome actividad pa nos por raise funds pa nos por logra bay cu e team na e dos campeonatonan aki. E dia djawe, e registracion con esaki mes a bay? E ta un succes pa nos. Nos tin mas cu 150 participante awor aki nan y on top of it nos a haya bastante sponsorship tambe, unda cu nos tin mas cu 20 premio cu nos lo ta bay ta raffle na final di e caminata aki. Pa asina nan nos por mustra nos danki na cada un participante cu ta yudando nos pa raise funds. Aruba Dolphins mes, con e aña mes ta bayendo? E aña ta bayendo hopi bon. Awor cu nos a cuminsa cu e aña nobo di landamento, kiermen e fondo cu nan manera cu mi a bisa ta bay pa NACO y tambe pa Corsou, pero otro siman nos tambe tin nos prome campeonato grandi, cu ta e campeonato di open water, basicamente un di e campeonatonan di mas grandi na Aruba di open water, cu nos lo tin diadomingo otro siman. Anto, despues di esey, nos tambe tin nos famoso ADI, Aruba Dolphins Invitational, unda cu nos tin team di afo tambe ta bin, y esey ta e campeonato di mas grandi cu nos tin aki na Aruba, basicamente den swimming pool na Sabaneta. Como presidente di grupo, kico ta e satisfaccion pa mira atletanan aki cada biaha? Tur biaha ta un satisfaccion ora bo ta cu nos atletanan ta disfrutando di nos sport, bo sa cu cada un cu ta traina aki nan sigur sigur ta den un bon caminda so por bay. Esey ta e satisfaccion di mas grandi cu nos ta saca ora cu nos ta organisando evento aki y nos ta aki mucho na pool. Pasobra ta un actividad super saludabel mes y ta bon so por sali di esey. Palabra di agradecimento na tur voluntario y tur esnan cu a haci dia djawe posibel mas claro. Sigur cu si, nos tin nos grupo di mayor cu a traha hopi hopi duro mes pa por logra esaki pasa, kiermen mi no por menciona cada un nomber, pasobra ta hopi mayor mes a yuda nos y nos agradecimento pa cada un di nan, pero tambe na tur participante y tur atletanan tambe cu tin cu hopi hopi entusiasmo mes.